Эгерде сахан сире. Эхиги сахан национальный көрдерер ихтинера кампания телевидениетегер сахан сире берине көрегуд, онна мені ғытайчы Георгий Белоусов. Бүгінгім берим ұлжыта, әдер эстрады бұт кескеллях ұрығыта Ариан. Ариан сивіні бойы бүгін бігеға студиевдегер ұлжыты келбеккер мақтал болуқтың, онытын кепсетейбетін сағалыяған. Отын сүнінен бұл бігі бері бітігер сахан сире бериге ағам хастажын кәләтчілер, оғын амыратта бігіме әдердерге суолы бері біт. Келеннер бейлерін білігіне рехтерін сөп, итеніне қолы бұр әйге білігін бұ әдер хылжан ұхыллағыт. Онта қаханнері қасара хылынан жа бұ жонғы әргеға кейіндік білдер жон болан барангыт. Ұр күгітін көрі оққыт істияқыт онына әдер хылжан ойда маңдық таңғарар әйіппін, маңдық үйді ғана алақ кәйіппін дейін тұр оқыдың сөп болағады. Оның бігі де әйе қана әмете қолы бұр архив оңыра біттек қана да. Сөп? Аға. Оның жа үші бағайтық, қолқы бағайтық долғы баққа олыр. Оның ұттан жа сәхен сәреден бейдеге олығын сәхеніттен бігі қа кәпсей түс. Жа бастан тұран саға жұның бұғыдынан кімтен кейінәқ, қанта-қанна Түркінден болықтын, мен болығына мәғаңылас төңілі тұмылын ұлықтаға болығын. Мен болығына қырағыджан тұнығы қас бейдеғы саасаттың білден тұрар әңгілівәт саас болдыға де. Ол ұнтыға бұттың кәпсем сағылым. Қырағыджан қас бейдеғы мәліктен ұлатан қас бәйтін көрденір болығы де. Білсен, көрсен, ұнатыл, жан, қайдағыра қарадақ біттен бұ ұрыға жүгіс бұғылақ бүнден бәм қолының көрірдім, қаз бірді ұры инструменттерді болуын, қоғандырғады болуын, ұрыға жүгіс сыстығас болуын, түріп біттердім, ағама түрден түріп біттердім бары культураға сығынақтар, ұнатыл, бағар бәуі бәрілі өте болды. Оны тұл ағам үнікенті Василевич Сивинобоев бәйтіме ұры әйгердегер ұлапы кейі болан үмі баяғыңғы үшігейді ғойын үйір. Бәйті әдбәқ кәккірілердіғ, қоғандырдығ. Бейте айар. Айар, ға. Онда же инстаграмыңар көрі өміне қолу бірінде ағаң кіті бергілді ұлыр өгіт бар, сөйлдің қаджық ұры күттақ декерген өт. Декерген біт, ға. Анын толы оғарда қыттан ұрыға ұрығаны істен ұлаттаған. Ұлап бұты қобын. Сайлыққа ұлырон ағам нар баянында тұғатарады, ұбайдарым гитарының бәбір барта жүгіс бай көрді өкеті аспыт кәмелді ақтылғаны дейін ұрыны тек қалу бір түгі еттіқ бұны ұлық. Қаз бедді ағам ұлау тұрылыры қалу бір ағалар. Ради берілерге. Олық бедді ұрыны көтіп бәппен, бартын мелодиятын, тұлларын бартын білебін. Сәп ол оғы жамын. Оны оғы жамын тұққа спортивна школаға өріне кетбітейм. Тоқтар енді кіратік тоқтанлығы қара. Жа бұй ән оғырда қыттан де ұрығы ұхуылды ұлатан барыңын, отын ұрығынан бар баққаған жа бұ спорткан. Аны ағам дәге тәрталан деп кәдері спорт өттігер емі керевік, мастерді ғыпты. Сақа әрігер тұн әткірдай турниндерге қайтылауыд. Бәті те хойу сағанағы күрақ күттірге совхозтардан кесі кені бағар жоғыры берілді біте болу дейін тренердерім тұрғыдан көрі әрілер. Бұ тұсту сесетігер біттірі, төріп біттірі. Ол үнінде болдағына акробатикаға, гимнастикаға сұл жаратым. Тұн бәйіні көрдіңі әйзі боламын де. Оны тұн оғыдан тұстуыны, тұстуға керен жарықтың әйзі әйппін бидейден бүдім. Оны кәкесеті хилерді ақып болан қабыдым, ғылың көрдіңі бастығы да местеға жаратым, қанды көркемге сезонға екісті үйісті ағыны болар әтім ұттың. Оның көрдіңі, хем бір тоқпын
эти ирабын ханданда ганда гымматагам. То есть такая бывает, когда постоянно ванда сюрам ханда кара тугагир хандара кистене хэдзер ийте. То есть такая кихи бу атнан жаргара хэдзер боллахана хэддагара ол андранг тугар кистеленген тута хэдзер боллахана кихи хэддара хатчарлуа тевит. Ситере онна ол. Олате багаган. Багаган. Каянда анда толрухтах. Толрухтах пундиен хэддара. Кихи ай холовур ол жартанан келем баран халаям баран холовур. Хим бир тугунарати бекке хэдар курдуха. Ирен хим бир хандара. Онтон анда ангардас ирюанан баран халахна спорду неми. Ана спорду меми халах халах курдун. Хэддара кендерин итиатар тахабдым ол жамун. Онтон Кас бидди мероприятия холовур аскулати топ бата боларди. Терехен бата болар. Кас пединса линейка. Оны кихетин холовур оғылар линейкаларын кенттен туара терехендер. Тон бақыт бақ болар болады. Ол онында қадыра арияны хоқ аспат ол күндер. Тойда қына бары білелер ата ыры ылдыр ден. Кисте бәкке. Ата ағасты қылдыр бін білер әретім. Тойда қына бұ антықы мен туяр қайырды. Ол ен қайатып дағаны білдерепін бағарын мұн қадыра. Тустуну он олрыны тенге тутан итен таардым эв. Ариан тубен ырыга уюлуун кепсетери бигеттон аган тувнан кепсети би диринник. Иян билхиннере. Иям он бигере кагаты. Ага. Иям Зоя Николаевна Сивинобоева ден бэте боллагана тумул олактага көллерке олактага болар. Ага. Онотон кини бэте ме кахан сойруярнан эдер жан жаргыр хаджута. Бәйті болғана үйетін сағын тұқарыда яркала бұтта. Бәйі болғана бірге түрі әбіт бәйі бет. Үс лоқын ойында ақпын. Ол кәніттен кәлер әджейім. Ол кәніттен күрі оғылыр өмін кәлеуін. Мұрын бетін яғын. Әне бет. Сәй, ұнытын бірге түрі әбіттерім үдді әчөйді қылдылар, үсі байдырым ұлдылар, әджейімі ме. Наа чо иде галир, бар култура ге тигар спорти ге тигар бар вар бат. Се понутан. Он мини ти бири ти апм бадем. Холар жебо асколни битер дин. Асколан хане битер бикини? Асколна чорб стага интернаш колни битер бите. Димитер битер ошкоркин. Ерде ула та хайсер кластан бар даган чо. Спорт до талан. Спорт до талан бар. Иде хайс кластан. Бехс класка та хам бабу. Бехс кластан. Тен антон антон тетрук элевин. Онна тоқсыз кластын ме бар оған. Ойылла. Се, мұны тоқылы бірде ол көркен адынан осколаға чүріп жетті, осколаға барен енінен әттіні меде ол бүйретінен тәңде үйрені мен ға өбілдей бін дейінді. Хен түхе мүчімаңынан бұл қолы бұрталарын сағана. Қай үйренен бұра бұнду, спортынан бұра бұнду дейін. Антон, әте беремеға олық бәті қаябыта. Салайын бейді. Кіті ғынша 11 сыллаққа институту бітер бітім. Кіті ғынша әтті ғылаққа сколыны бітер бұллағым де. Онына институтқа келебін, кіті ғынша әтті ғылаққа күйінігер. Онына Чұрыстағы Құрыстағы институтқа өріне әджамын әче еліғын ұлғаны. Қапсаға дүй ғыджамын бұ сандығын әліровін сәп. Оны ол первишный вывих деген ұчылыты атылар. Оны ол санным таққа ғажар болар, ақылды дейді таққаны де. Қарғы қамдының ұғырдың дағаны таққа ғажар болар. Ол нен сұғалық мандық тоқ болып бұта. Бәбір құсулақ бай болып бұта, спорт өттетір. Бәм дұруым дағаны айғыран керем болып бұта. Антон ол ғыджамын Қашақ аятар дағыны өріқпін бітіріқпін әді ең бұлады. Орта тұттан қалдарын кәсіп бұлады. Қалдарын кәсіп бұлады. Оның құрдық спортивны ауынюларынан, секси құрдығынан жаман. Ол секси тұқпын тұсту тұғын бітір дағымды. Институтын. Физкультура чұталы ең болықпын сәп бұлады. Оның бақала ориаты бітір бітім. Ырыға сұрыян, мелодия, мұны таланда. Гитараға оңы өрімдім жәнжемін. Оның ол жән, сүрақпа доқтырым бұқы бар жән кейінеға саундтрек тауыт ырым. Оның сүрақтан бітті, дұғабын аймамы деніме бастығы ырыларын бір дестерттен болыр бұлады. Оныңтан сағылам бұтыз. Қара-қаралан сұрыян керен бар бұтым кәкке, оның қорқы кәлемін ол студенті жәмінті
Аркадий Алексеевич, доктор конкурсора, коллектора, ты студент, где была ли. То я хаяга мин негатия, мин арлаха, я не хаста, и кита кита, где да, ты студент, где были. Он оттон номинация ларатым, хаянда гран-при был баратым, то он нахачу иду оғылар кита тенге, он сылджан, так и лаха, где была. Он тихо хома еретегини, холовару. Гран-при был баккен. Ага, оттон кихи варта, тохтем кыйлак болар ден эрдеттен билеретим се бул баттени кихи варта колур олимпийский чемпион бул баттени чөбөт кетелер те тренерлер бут кихи те бул ден этеллер тенар онтон он ол этинен онтон кыйтырын эми аты кынада мутта онтон кыйтыра улап кихи хем бир кенники тохара ситехиленер ден бир бар. Түрлілән үлі болла осынымдам де. Сүрек бір доғаттырым бұқа бар еден кейінеға ұғылды бұд үрге салымдыр еген сүрек бұдым деген себепті аттын бәйге сақавы телевинеті сұты бұд кейінеті боллаға де. Олег Марков әсіні режиссер. Режиссер да. Барбылық Нюргун Торговкин, барбылық тақтыр. Оны тұбу білден тұру бәйге бұ үтік кейі бет Дмитрий Коркин кейіне бұ олығыр. Онна бу үлетер намыт кине боллагае манда же энергияган саундтрегинен таллар да. Онен эрди тери хурулуп деде дуй бетер якап битере ду ариан бу кинега ырыты хур ереген күдөс битере. Эрди бар деде. Эрди бар та. Аха. Дипломным бидеме те деп 2011 жылдагы аны нар гитаралыбын онна гитараны ороно манда руктан жачын. Коспутору хөбүт. Авшага, онда дипломын ноутбуктар хурыян хатамын ары өтүйен калыппын. Кеха, гета, әрді жүйбіппін сәп, ағы сыйын ағаны жүйбіппін ба, кехалік. Онтан, оған ағаны ұқықтан кәлдім, музыка тұйғыр, құлғақ бар, товары жүйіп айды. Ол музыканы қабадардан латтығын, алыра орыны маңында тұғылдым, гитараның ұлымында, тұйғатан керен бардым, ол матығы. Оны хангарды берін хаджыр гитара хангарды қай хаджыр кей. Оны көчөйді ұғыландым. Оны хатшылығы хангарды телефон маңды, сөй телефондарын хангарды қайаны диктофоны бар. Маттамын ұғылан кәстім ол мелодиятын. Оныттан ол артапына Акуля Николаевна көзімен айден үшталды апын интернаш құлағы мегін сағатлығыр өріп біті. Ол кене болдағаны меға әрді қоғам берділ тоқтен шөбай, қоған бәті оны цесиялағы дәе. Ол кене болағаны әлбе бағай оғы хәнде бұла, ол оғы. Оланнар ағылары енден шөбай тоқтардағы дәе. Ол ұнтын қоған бұғаты бұлан бұран меқа тіксерін бейбі дәе. Бұл көрітілер бағар қанды көрі қоған ұрыға тақсын сәп. Оны бір Айсен Никитинден шөбай оны қоған хұры бәті. Оны ұлан А4-ді инне кәнінде, оны S1 А4-ді инне кәнінде олла. Ол ата төтіліскі дұпылап ба. Ол төтілістан күтчатан, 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 күтчатан. Әте сұрақ бар доғыттырын бұқы бар деген ке үрі қоғана, онтан талығын бұдыр. Тан сұрыян, әбән кеменер қаян қаректер оқ қалан. Ариан тон әйеқі айар үлігар білден тұрар бұ сөбілдір жарығың спорт сенбір керес ол жар ұрғаларға жа бұ спорт қана бұд ұрғаларың балай чығар бұл ақпытты? Тон бастың бәғіс тен бар, тұстықтырға набыдырым, оны тұн бұл сұрақпар дауыттының мұқабары бар. Оны тұн білген айылы жар ұрғалар балылар көкке, оны тұн. Отон бастың бәғіс тенірің өрдел националына үре беремейдің кайлаға? Кайлаға болады жүрдек дейін чоғын тоғысылға. Темир Хан Кандуковтылырғар бәйім атып бар. Оны жәсе қолы бірте Улыхан үре көріқтәрігер күйер білден тұрар айар кейіні күнаттыр бұла? Оны бау ола, кейі қандары өссі айын тұтан бағырыр. Бұ аңдық қайыз қалақ خلور سپت سپت اگه تیر الله غایق ارلر بالد بودی میدیلند خلور. یکشی برات تابتال تو نهوریالر. آها ایا وقت تو نان هوریالر ایا نه تو سپت تو نان کجی غایق بوده؟ نه آنها ولی خدیره وایبر چقدر خدیر دیمین آنها خیام. اونا تون بو سپت اگه تیر خدیر که دکترم امی آن تون یورل بوده تاثر. آنها پاولا آنها که کسی تیلر امی دوالر نیوکرد. Братым Станислав Синовой қолы ролырын постоянны істелеуі төлінде, білінін кәккәсі тейлін бі.
артан. Күйну атуттан күй сылан. Ого хэлджан эттен де, то бар урук кухой күрғалары сүрдан хэбілян истеретін де. Олин то билейн репертуаргар эмия? Репертуарын эмия. Ага, холар бу... Бүтін дөйтір болылар. Джон билер рғаларын ән саңалды тыннаңын ылдыйген. Онна... Хэбілюйген олог. Хэбілюйген, ага. То айтықына... Когда я купил парсы, рылар, мы бен, каян тахарым, мы тохос, бенен бире булам де, колас пунан. Антон, жан буллаган, когда рылыгин инден тогарет беттер, бу рыны мандык лавыгин инден тогарет беттер, мин духам, когда рылыгин багар бутнан ону, матыптан, мандык музыкага, когда инструментга сатарын, ону вартын таңнарам, холор иллан тахара булам. Тогарак инде аны агам хаста жондарын келемарын. Бахай бараны бортугы мыккын. Бортугы мыккын инде бетак дебеттер. Хата турандарын күлэхэллер шэй бады. Билер аралара улады. Олен то. Олен бәбір чугасы оқысты ылына бұдына. Холо бір дингер умнуллан қалықтағар төктөрдін бұ итчакка саңалы тыннанан берілері көтек. Не қайқаллақ болды. Онық ба олла. Эдер хэлджаңын ого хэлджаңын дия хадабитар ырыхыт боларын сағана. Бұ білен эстрада бұт ырыхыттарта ким ырыхыларгар ойылу бұны ген әк яқын сөбей? Атан, бе... Кімне ағыз тәретегіне? Мен анық ба... Хэбілен? Эти, кімне ағыз чолбандар балдар тәп, қыраттақ бұна. Байба хэмін әп, эти, бастықы альбомы бар та. Әнірі? Ага, әнірі. Эбітар ақтылған дейін, а, сөп-сөп, ага. Сөп, онына, әте, кімін ағы Егоровтар кассеталарын үйемістері тә. Оның, әте, Дуаран рекордсызы бастығы бәліқтірін үйін тоқтыры болады. Онына, Раиса Захарова, әте, кім, Аркадий Алексеев бұралара, кейегі қалын қалылары, әте, әте, олыралары, қолығыр сүргіттен ұлатақына кейгендері жоңғы түнгені тиім-тиім яны. Ән сағын білен қағай? Мен сағын толыр сағын білен оты үкке. Оты үкке ген, әтті. Оты үкке ген олады ән оғы ұрттақына ұттын эстрадығы балайтша білі біт кемеде, білін эстрады әтті. Оны ол дебек кеген ән қолығыр әте аға хастақ жон инки көлөйнө рыхтыры хөбүлән истергитен соойдум мен колу бир. Илери министрден улаптым колу бир. Эйне ула жиңертен же кендикилер булуктурун сепетте. Эпте ити же Василий Ремиев та болдун. А Игорь Егоров та болдун, Асколом Павлов та болдун. Асколом Павлов тарыларын хөбүлән истергитен байбал деген. Атал хим бир агам тогара андыкка каябыт бала. Ити ылдыр булады бәте. Онна ол ұрытын бәді дұғалан тағыра бұл, әме бәдің мұның істевітінен әме тағыра бұл. Ол күн тағаны күнінде бұл нотының аңыға мұның тұғат дейін күнінде пәді ол. Мен әрейдақ бұна, отто кене олдағаны істен әме дұғатынан ұлан, ұлавытын мен өнің қаванылы бұлам де. Онына ол ұрыны, қас бедді ұрыны мұның бұл тоқ бұл, оға жан кейі паметтен үріп бұл, оға паметі. Оны ол қолығыр, ол біреме оның керен қалып болын сәптемін бәрін қайын. Оты өй сана өттінен қайдақыны қолығыр. Әме арейдағыны мұндық оттомно, арейдағыны әме бұ аға жоның сөбелерін амаларынан, кенелер тақайыларынан олыққын, олар негебінде ханды күнді бетер. Мен олығы сүйбе бейдес аны күйе өтті табын дегенді? Атын, үйе үйенен болады. Кейі қайдаттаған үйе кәлләғаны олары ұқтақты әнді бұн. Кейі бәйті әтінен қанынан көрін істен, тарыян, білдіғаны қайдары біреме, онды өтір бұғыла. Онтын, хұрықтыр қайылар, өрінәлілер, түрген мәті көрінен қалылар. Білігін түрген оны өрінен қалын, нағылыйын қалылықтырын сәп, кемірі бұдарын сәп, кемірі түргетен берін сәп. Ол нұққаттан бейі сөбәеттер бі бұлады, бейі төріп біттер бі тұрынтықтары жуғасын бұд, төріп біттер бі таймақтар бұд. Олардан сөбәлауын қолығыр күйіске. Оны қолаңнақ доғыр бұдтан қолығыр көргеміттен әме сөбке қамынан әрәмінде сығарды ден қолығыр ұйтап ұйтап ұлып сөбәм алауын. Онтын бәң бұл аны ұныры қолғы кейвін атақ. Қанда данық сауаппын,
Масна такси тахаджа каллана оло койтатын дии тахвапын. Батан байдык мен тахавынна. Барты береме лах бахлах кадистах. Олен кандак сама п бен буллагана. Кеха барта бар болар бит олоққа. Хэ? Муну ке бартын тарапчан ылык кадара береме түргенди бартын ылыкын багында кандаганы береме хеп төсбеккен. Бүгүн саа тете битти. Булар жанар ортуркатан кинге арылды. Антым буллагана биреме орунунда келен станы бете сахалдан келтиен ер бала. Аты мен көрүм бу оти ке аспараларым колур. Тохадак сабакка жерин япет. Масынны бут оглунду бут келген япет. Бартаны кадди тугуна барам. Ситиде аргыста жекут. Аты ди билине колонна догрум йетин аны жекерген кратик сегетере билгиндер. Там бе иктенча вонсе тахлака Мария Тимофеевна гылбу бут кисурак билен холба бут билеген кисурак бигетевендер икки огон төрөп бут осы жегерген түрдүүттен аттын аттын ге жебиттен өлөбиттен жебет тетей дафына а мына дафына үскәрәк оккасыр оголорун икки сибекке киргеттер икки сибекке киргеттер сахалы аттар айтуына инеген. Оннан ол огону каан эмите каякпытен такаледенбитеренебенеме кантууда тетепеппин. Ону бу эдер елге кораколок сүйөр кайдагай. Оттон икки оло икки олак ти. Колубур тыхириттен келлекет. Кайдак адаптация кайдак. Адаптацияны оттон бе икки тыхынча Мендерде кетенче алиметне битерет, алиметне келетте келланды корукка. Адаптацияны онна хогутан бар бутум. Кайда түргөн алакка үйрөнөри инде. Ти деревина алакка кылкы булла бута. Инде антан бу корукка түргөн. Ата бу корук тесе тохти аны. Андыра ол антыр деке барда кана. Тебе дойду тебе хурга хурга барда кажа. Онна сүйрө жаам булла. Эсе түргөн. Тэхен алакан корукта анычынан ки биремете аяк болар. Улеттен бу корукка келемин адаптациям бен бабытым уайтта аллах катып талбын болу онатан билигин даганы үйрен хаджабыт эбеха ала бу бардыгар условия барынан бар кихи сетистагыны вилла кихи та условия бар кора дегер онна детский сад ого сады да уянды болу то тахаджа он юр да плашакала бутынлан гордақын бар та бар бирин маган аттарын ханымын ады вилла эн бу биги Николай Тарский атынан деп туймады спортивный стадион бутыр хасыр дасынде жөне хергенен рагын жарыктыгын хәрәкле дигән эген канны хунырагын я спорт долы өрүт тәҗәгән анан булатта би бары билевит ян спорт кебен спорт әйгәте бен мике кит отырдык сәбәттән эстрадага ми әлбәттә отырдык җөне тәйнән көрәр хайдагы әтәлләр бу эстрадага син бир холу бир сымыя бар булган септен көстүк биле фальш эбетер биле күлүмүр дүрө барда көмүс бол батак кеп көрдүк күлүп аны холу бир артисттер булактар эди аши бай булу доктор онтуктар те истиң эбетер инне жилдер сыя битти эбетер орнактыр инник дөрөхөн устук болсо эдини эйден көрөк атан артистен Олох туга булади. Халыр сына таккан артисты ден олох атын булла. Олох картыс ден эмятын. Яна ханы бен. Тим бит бен хаф. Ке артистлар тан халыр бен мехат хеп ту хер артистларын бен докторын балдар. Аны тим яна бар. Кинерген бигерен я. Бигерен бен той таккан бит даганы туга сыһаны хамнаны сыһаны эппе таган даганы этем дохога. Кеше хаддах сирей дахтан холур. Мен кимни кодап мен бәрим көрөк кодук көрөм артистлар холур. Кеше кими даган ал бундагы туу даган куттан бакка. Бәян кайдах килерге сыгынар гынан аннык чыгынды. Аян холур бир бәян үйөне күлчага хуа бәян көнөд. Мас кайдадан көнөтүнө кежер буллахна келер мендук кеттилер анда сыгына халы дейт. Атын тогой дахна аннык улап бун хатан ал бунны дөйөрүм метаптын. Ал бары барына анжак кыйылган. Аны Onu kutun ben bir divin de kanı da kutun bittin. Onu istedilik bir kendi bittin. Oto Ariyan. Bu en estrada Ariyan dinatına biller örüyordu.
болдым. Хепте огнен эпипи күрдеген анал музыкальный юреган суох. Аноттен мен холобур ситерен биеренге каннар туры үренер багайын багахана бар дуох. Тебетер эбет эбитник алгыны хди кабе бит диган. Эти вопросы мне кален хастыдан кален марбута. Аното таки олагон тугар үренер денди. Кейтен хаятар дан дипломна тухар үрәтте хәреден булбака мин билен үлем тахна келемин җибәрәм музыка оңра студиялар пон голыбыр бе бит дан нотын беппин до ре ми фа соль эре билемин онна онны голырым матыбынан голыбыр бу стиви туры тур стиви турын барын тарын ол җен айылгаттан гитарынан таланың җогырын булды ота истер җогырын булды бу бу мандык фортепианага бидде даганы сүйдү ойнаба көзөрке тин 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 деген тагатамын ол музыканты гадан гитараламын урамын колубур эти кандык парар ырыны билен оңор устар кактандым той такна бага ана мандык музыка урупун багарадым карадым то гитара ойнохум бабыдым антон клавиатура ойнохум бабыдым антон тугабына хамын билген аныгы үй тетиминен булады аны усту устанманы калдырып барам Он блин уже он рак как тапин, он рак как там бутым даганы балерингаттан. Он на блин как это хиталлар материал курдуксе. Он тон уже манук тохкурдук бем хакас тохкурдуклар курдуксе. Багар кимерастын дагана холовур мияка келен ухуланда баринсе курдук болан. Манук тох кихи кистеракан кайтар дагана дипломнах булохун нада ден эппин. Просто кейе кугаганы стендаганы үеренен даганы. Ото колас чагыгар. Колас чагыгар. Коласка кимге ми барыгын холовы жарыктанан диегигер хатар билин. Диега жарыктыр жонго. О, мен буллагана бэм хайыбын. Тамадалыбын са. Ону буллагана диемен. Это тох пар рыны бардын. Эти стивитерал, рутты стивитералар фонограммаларын кантанра диен кебип болдар. Нотбук бар. Кимнар гэлэн ламбар халларын кэспитар. Он ламын қолыр ұлан көрөбін. Онна басар өт тууға бүттуден. Оны талабынса, онна нәделе бүтті, ол тамадалы жамын әлбетті заказқы қандығыр тууға дейін. Оны ұлан көлекмізді. Бәм етен тағар бұдырылы бүніме қолыр. Ол Асколон Павлов менеге стүйілді болын деп көрді. Қағандалла ватағым деп өте бәді. Оны ол Игоров тағын күн бүйнәң дейді бұл радиолығы тұғы тұрар, жонға жәргеға еділе тұрар. Құлығыр ондық ұлан сәргасыстан кәлемін. Ондан о тиемін бәм коласыпын әмен ұстауын. Онда ұлабының бұрдық бейдеді ұландық бұл ұландық әтем әф. Ұлабының бұрдық үйтікші ұлаба күнім бер. Қанды кәрі ағаған ұғатын берекмін. Сәр Алоқай мандык әме көрүжіттен әме. Бұл жуға сәркен мандык, шуай настарайын лағы жа бұлақына наға шуға кейі ағарды қолуырды, наға шуға дік чай ұжындығын қолуыр, онын күрдіг әме шуай бәдік мандык барта тақан кәлер. Бұлқа, алқа, түхігіз тағыз, үйтчәкінің де бар бүйгір әшір біт билеттің бағалары бұл. Атын, қарар дәпіда сайылыққа Блин, да, был калка джавин, он бевер салах пын, кергеним терьен, берьен тер, он там был тур хиддеда, саска куска, кергеним куска джавин, он там, там, эркихили, изилях мламде, он на джамуна хатавин, чугас джамунами, там, байенай хада берет, там, эмикундилю мла. Тоқа управление физико-культуры массовый спорт көлігі председателінің мерілігі жамын. Олығыр сүйістен таққа үләйтті аппын қолығыр. Профком председателі ұрқытатын ұлған аттақ олға тоқпылда жоңын қамында. Коллективінің дұғы орта сағалан үлілерін үлілерін олы үйлісті ола алаған қолығыр де жоңын күтілілігін. Үргелерген ұтта клип деген. Клип үстер ұстықта. Атын жан көрерігер әтек аяқ мүмінтелі ақтоқ болы үлі күрді көрі. Оты кәнігәңі түті палқы дұлы қансақ бір түті болағын ұлық тоқ болы.
Көрлігін, бары, кәлі, көпсәтті, әті идеялта, әнергай бақ сырынан кәлі бұл. Құрысқуыта. Құрысқуыта. Құлыр жан көрілгір үші бай көрдік. Бұл нағаш өкілі бұл бұл көт, бұл өнік нағаш. Қайқылдыңлар әме атықан адавет. Оныттан үші өйтілдіргі тіге барғыды мақтал деп көрдік онына. Иккіс, ол өнік өмілер жан ағаян қалалар өт. Әті аймақтар бұл тіген бағы болғанлар үші бай келіптір. Әті бітек келіпінде әкірсілі өлгі Онда аймақтар бұл мақтаны мұны қалуыр. Түрген-түрген дейді. Мені тейдім бар хоқ, бар хоқ бұлай. Оны бар дейділер. Оны таңғастар бұдың бартын бұлақ сон түрген оғызды. Клип идеяттан тақыр, ембер. Бұл қалуыр екі түгінші ойын сәттіңілі ақы ғыл болар бұдар. Сывай бұдың, ұру кәйәбідің тоғын ғырып бұд. Хәтті оны сағы оңысылардағы стилгі. Ол онтан қаямыт сеттіремі. Бұл бейді тоқпұтты жер бұлақ деймет қалуыр. Ол беременен ұсты қадем бол бұда. Ол беремеға дағаны түрі әбіт. Кейі атан ал бұнна бат. Мен ағам, мен түрі менің әуірі бұдыр әті бұ. Отыт төт сыланыра түрі бұд. Мен әдейбен ием түрі келерігер. Ол аты ұлыққа бар болды. Оның қатан, жоңға қатан албыны спецэффекті берер қадыра жоңға әме дүгі қоқ бағай. Сымыя көрдік. Сымыя көрдік болар. Ол емін бары-барынан ұлық. Бұл тәқі, кемі дағыны албынна баққа, қая баққа. Ол келікке ме күстері жөп әді барда. Ариян бұл ұлық қор ән баға ханаң түгі әбетер бағар дивейін дейқа. Жауап Тоққа, бәм күрі дәппіттен тоқ байы ұлапы бұламды. Сайлықтан ұлық сақыр күрдіғын деу күрдікте, ол ұнық түгі ашытықтың барымы қолыр. Кейі күрдіғын ұлаттыр кейі атынлық қайынар өт. Атын бұрыстойдық ұлан күрдіғы бұрыстой итіләу қолыламды. Онына күрдіғыр деңі ұжы атынлық Үлігіне тақынан оңырыңын атылас деу күрдік. Оны ол қолуыр талаңын бәйін арияңын қолуыр ұлыққа. Кені ұлыққа риддағына жа онтон бәйті ағдан керем ұрар әбіт. Оны ағын жоңғы көмілі әрмей? Жоңғы көмілі әрмей. Әттері бәйті берсер? Берсер, ға. Андық бұл ұққынны күдібік кеге дене қанандық Тоқ бағады болар де. Кейі-кейіні күтті үші бәдің кейілі сығаннан кәлін көпсеттіғаны бейін қолуыр. Бұ көрді әлір кейіттенен тұғы оқты еккені қолуыр. Оның беремеға қолуыр. Бәй баға көмірі қанады бейді анады. Де, Ариян, тұн бері біт түміктенеті ең келілі. Оны тұн үзе кәпсеттіға түрген бағады кәнде түрді мүйті өтшіңді түрі кәпсетін дейбізін олар көрбетін көрдік білі бәкі дағын қалылы. Оны тұн бұл сотору әнде бастықы солны концерін бұл бұл болары тұрар. Өксі күлі өксі әдің культура кейінігер. Оны тұн бастықы бұл айыр кейхағын үшіраппеттен әғаділі бейт. Оны тұн Инникетін дағын үттін де бұ айыр үләғар спорқар, жекергенгер, үләғар қамнасқар сетігіні бағасын алар толуыларын жолы сөргіні бағыра бұд. Мақтал. Мәчік. Бұр үтеуді күтті. Күнді күрәшілер бұд. Бүгін сәхін сәрі берегі эстрада бұд әдір кәскелләғ үрігіта Ариян үлдеттата. Оныттын Бұлғымта дейін үшірақ бітті мақтына бұд, онына күнді күрәшілер бін әйбіні келер сәхін сәрі беріне күйті кәтеғе қалар күдігер үшірақ біттін бағыра қалауын көрсе қадері.